Bantwana bam, sizawufunda ngee-patterns namhlanje, ne? Okay, ndicela uze apha, ndicela uze nawe, nawe ndicela uze, nawe ndicela uze. A-a, ndicela undiyeke, ndiyabazi abantu endibafunayo. Okay, masime so. Ize nawe, sithando sam. Ke, jonga ke. Bhekela nje umnike ispace. Nike nje ispace. Jonga. Ndicela uthi wena, ne? Wena beka izandla zakho esinqeni. Heke, ntombi nefika. Entloko, izandla zakho entloko. Hehe, ezakho zibe sesinqeni. Ya. Okay, khandixelele, yintoni oyiqaphelayo kule pattern yethu? F. Hayi, ndicela ndiyabona ndithe Eva ke, uEva nankuya. Okay, uthi ababini babeke izandla esinqeni. Ehe, ubusithini wena, Kunga? Ababini babeke izandla phi? Entloko. So lo ziphi izandla? Lo ziphi izandla? Lo ziphi izandla? Lo ziphi izandla? Aha, ndifuna ucinge ke ngoku. Ehe, iza, iza Kunga. Xa elapha ukungoyolo, uzawufuneka yena izandla zakhe azibeke phi? Uzawufuneka azibeke entloko. Khazibeke entloko sibone. Nicinga urayithi ne? Ehe, ube bekuzalandela omnye umntu apha, bezawufuneka azithini izandla zakhe? Ndim olandelayo. Funeka ndizibeke phi? Esinqeni. Okay, very good. Ndizawubiza abanye. Enkosini bantwana bam, banohlala phantsi. Ndizawubiza abanye, ndizawubiza abanye. Iza, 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 iza. Iza, iza. Okay, gqitha, gqitha. 1. Iza nawe, sithando sam. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eke. Hayi, hayi, amahle, amahle, amahle. Ngicela sime ilayini. Ngicela sime ilayini. Nika umntu ispace. Shh. Uvale umlomo, uvale umlomo. Mamela ke. Bhuti, wena beka sonke izandla wena. Eke, sonke izandla. Wena ezakho izandla wena. Ezakho izandla wena. Mazibe wena ezakho sonke izandla, sonke izandla zakho wena. Wena ezakho izandla mazibephi? Mazibephi, mazibe sesinqeni izandla zakho. Wena izandla zakho mazibe sentloko. Wena izandla zakho mazibephi? Zisonke izandla zakho wena. Sure. Ha ha ha. Yima, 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 ndifuna nika umntu ispace, nika umntu ispace. Ehe, ehe. Khanindixelele ke ngoku. Ewe, sithandwa sam, ujonge ntoni wena, ubona ntoni? Ha, andicela sinike uAsonge itshansi yokuthetha. Uthini indoda? Shh. Uthini indoda? Ubona ntoni wena, Lali? Ubona abanye abasonga izandla. Okay, ubona ntoni wena, Abi? Nguye yedwa osonga izandla? Kuthiwa kubonwa abantu abasonga izandla, abantu abatheni? Nababambe esinqeni, nabatheni? Okay, masijonge. Lo wenzeni? Lo? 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 Is. Uzawuthini uphawu? Uzawufuneka athini uphawu yena? Uzawufuneka uphawu athini yena? Beka esinqeni sibone phaa kuze. Okay, nanku engena uNokubonga. Funeka athini uNokubonga? UNokubonga funeka athini? Beka entloko Nokubonga sibone. Okay, very good. Uyabona ke, niyaziqaphela ii-patterns. Thank you, bye-bye. Jonga, hambani ke ngoku, sakwenza enye i-pattern ke ngoku engasebenzisi bantu, ne? Jonga. Sizawubeka ntoni? I-triangle, unxantathu wam, ne? Okay, ndibeke ntoni? Ndibeke isangqa sam esinjani? Siyele sisangqa, siyele sisangqa. Ndiyogqiba ndibeke ntoni? Esinjani? Okay, esikhulu okanye esincinci esi? All right. Sizawubeka ntoni kwakhona? I-triangle, ngunxantathu wam kwakhona. Ndibeke? Aha. Aziba ke ngoku uzawulandela ntoni kule pattern yam? Aminathi, iza. Uzawulandela ntoni? Funeka kulandele. Aminathi. Aminathi. Nanku Aminathi. Iza Aminathi. Kumele kulandele ntoni ngoku sithandwe sehle? Khawusijonge uba uyasibona nesangqa esincinci phaa. Ehe, iza ke, izosibeka. Ndizakunceda. Ha, inkosi sithandwa sehle. High five. Well done. And keep it up. And shout.